Mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan, i ja pe kita ringan i bas paksa enda. Maka i bas kesempaten enda, sibenaken me sermon PJJ-nta guna tanggal 24 seh 30 April tahun 2022. Janah ope denga sibenaken sermon enda, mari ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si kundul i bas Kinirajan Surga, la erngadi-ngadi Tuhan kami ngataken bujur man baNdu, erkiteken igejapken kami kekelengen Tuhan tetap nemani kegeluhen kami seh i bas paksa enda. O Tuhan, i bas paksa enda, ibenaken kami ate kami guna erbahan sermon PJJ kami. Enda pe mindo kami Tuhan, Kam tetap si ngaturken kerna sermon enda, lanai banci kerina erdalan alu mehuli, janah banci pe tangkas kerna kata Tuhan erkelangken bahan PJJ enda. Bujur Tuhan, reh kami ku Kam erkelangken AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Kekelengen ni Tuhan, si jadi bahan PJJ-nta i bas Minggu tanggal 24 seh 30 April enda ibuat i bas Epesus 5 ayat 16 seh 20. Epesus 5 ayat 16 seh 20, alu batang belinna nggeluh i bas terang. Ayat 16, "Pergunakenlah kesempaten si lit i bas kam alu mehuli, sebab wari-wari enda la kap mehuli. Dage ola bodoh, tapi pergermetkenlah kai si ngena ate Tuhan guna idalankenndu. Ola kam mabuk ibahan anggur, sebab si e ncedaken man bandu, tapi idemi Kesah Dibata min kam. Ercakap-cakaplah kam sapih-sapih kam alu make masmur, ende-enden pujin dingen ende-enden pertendin. Endekenlah ende-enden masmur man Tuhan alu ukur dem pengataken bujur. Katawari pe katakenlah bujur man Dibata, Bapa subuk kerna kai pe i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus." Terjeng jenda kerna bahan PJJ-nta, janah si jadi tema man banta e me kap pergunakenlah kesempaten alu mehuli berkaiten ras manajemen waktu. Adi rukur kita kerna perdalinen waktu, maka ia labo pernah ngadi. Kai pe si jadi ia tetap bergerak, labo ise pe itimaina. E maka sitik kita lengah, kita akan ditinggalkan oleh waktu. Janah waktu tidak akan pernah kembali. Ertina kalak si bayak ras kalak si musil 24 jam nge idalanina bas sada wari e. E maka engkai maka maun lit belas-belasta kurang waktu ntah pe la cukup waktuta i bas ngelakoken dahin-dahinta. Situhuna kekelengen ni Tuhan labo i bas waktu, tapi uga kita situhuna mengelola ntah pe memanajemen waktu si lit. Janah i bas bahan PJJ-nta enda, persinget Paulus nandangi perpulungen Epesus kerna nggeluh i bas terang. Salah sadana e me kerna makeken waktu. Jadi, ope denga seh ku bas ayat 16, i bas ayat 15 nina Paulus man perpulungen Epesus, "Ola kam nggeluh bagi kalak motu, tapi bagi kalak pentar min kam." Janah i bas ayat 16, banci i bas ayat enda sibagi i bas dua bagin, e me si pemena, pergunakenlah kesempaten si lit. Janah si peduaken, sebab wari-wari enda la kap mehuli, ntah pe adina i bas bahasa Indonesiana, jahat. Ertina maka setiap kesempaten i bas kegeluhenta pe, Iblis tetap berusaha gelah kita erbahan si jahat. Maka i bas ayat 16 enda sebagai peringeten man banta maka lit potensi bahaya adi kita la makeken waktunta alu mehuli. Waktu labo hanya berbicara tentang detik, menit, jam, hari, atau durasi, tapi waktu i jenda menekanken kerna kesempaten i bas tengah-tengah kegeluhenta. E maka tole pe itekanken Paulus i bas ayat 17, dage ola bodoh ntah pe adina i bas bahasa Indonesiana, tidak mau tahu. Tapi pergermetkenlah kai si mehuli si ngena ate Tuhan guna idalankenndu. Janah si enda itulisken Paulus man perpulungen Epesus erkiteken i bas ayat 1 ikatakenna, "Erkiteken kam anak-anak kekelengen Dibata." Jadi enda me alasen Paulus engkai makana surat Epesus si pelimaken enda itulisken, gelah namin erkiteken kekelengen Dibata nge kita, makana harus kita nggeluh i bas terang, khususna i bas makeken waktu. Jadi pesan Paulus man perpulungen Epesus, khususna i bas makeken waktu, adi sidah ndai i bas ogenta lit ia telu bagin. Si pertama, ola mabuk ibahan anggur sebab ncedaken bandu. Si peduaken, ercakap-cakaplah sapih-sapih kam alu make masmur. Si peteluken, katawari pe katakenlah bujur man Dibata Bapa subuk kerna kai pe i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus. Temanta i bas PJJ enda e me mpergunaken kesempaten alu mehuli. Adina i bas bahasa Indonesia, memanajemen waktu e ertina mengatur, merencanaken, mengelola sumber daya untuk mencapai suatu tujuan. Maka arah enda banci sibahan piga-piga aplikasi. Tandana kita kalak si nggeluh i bas terang. Si pertama, tetap ngasup mengevaluasi diri ntah pe mawas diri. Sebab melala kalak Kristen mengalami kegagalen i bas kegeluhenna erkiteken la ngasup mengevaluasi dirina. I bas Roma 12 ayat 2 ikataken, "Ola pelepas dirindu jadi seri ras doni enda, tapi berelah maka perukurenndu ipelimbarui Dibata. Alu bage banci idatndu kai sura-sura Dibata, kai si mehuli, kai si ngena atena, janah kai si sempurna." E makana si peduaken, ngasup ngaturken waktu alu mehuli. Ertina maka keberadaan ntah pe keberhasilen sekalak jelma tergantung uga beluhna ia ngaturken waktuna alu mehuli. Sebab ise pe kita, 24 jam nge ibere Tuhan waktu man banta guna sipakeken i bas kegeluhenta. E maka pakekenlah waktu alu mehuli, sebab waktu e labo banci mulihken. E maka si peteluken ntah pe si terakhir i bas sermonta enda, ngangkai kerna sura-sura Tuhan. I bas ayat 17 tangkas kal ikataken Paulus, "Pergermetkenlah kai si ngena ate Tuhan." Kesempaten si lit banci sipakeken guna ndahiken dahin, erbage-bage dahin. Tapi selaku kalak si pentar, tentuna i bas erbage-bage dahin enda ngasup kita milihisa apai dahin si ngena ate Tuhan, janah apai dahin si la ngena ate Tuhan. Janah nambah-nambahi si e, i bas Galatia 5 ayat 16 pe ikatakenna maka, "Sura-surangku, e me Kesah Si Badia min si negu-negu kegeluhenndu, maka ola iikutkenndu perukurenndu secara manusia." Jadi man banta kerina arah bahan sermon enda ipersingeti kami, maka kalak si beluh ngaturken waktuna, kalak si ngasup makeken kesempaten alu mehuli, e me kalak si itegu-tegu Kesah Si Badia. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kesempaten si ibereken Kam, kerna sermon si ibagiken kami enda, erpengarapen kami maka banci nambahi sitik nandangi kerina kekelengen Tuhan i bas tengah-tengah pelayanen, i bas tengah-tengah gereja kami. Tek kami maka i bas bahan sermon enda pe Tuhan melala denga kekurangen, tapi i bas kekurangen si lit enda tek kami, maka Kam si menyempurnakensa. Bujur Tuhan, tek kami maka Kam Dibata si erkuasa i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Ertoto pe kami nandangi kerina kekelengen Tuhan si melayani guna perpulungen jabu-jabu i bas minggu enda. Tuhan si masu-masusa, Tuhan si mereken kesehatan ras kepentaren. Reh kami ertoto ku Kam, erkelangken AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin.